IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Insayangkat ti Drugstores Association of the Philippines Ilocos Norte Chapter ti DISAP at mga chikiting handa sa pasukan iti Barangay Calambeg, Pidig, Ilocos Norte. Kunada, aday to'y ket annual a programa da ano sa dinno ket mangipaayda kada iti school supplies ken kita ken masapol dagiti ubing. This is a joint project of the officers and members of DISAP Ilocos Norte Chapter, headed by the members from Pidig, the Kurt Angel Pharmacy, Parteros Pharmacy, GGC Pharmacy, and JCM Pharmacy. Ken nag-enjoy ta dagiti nga ubing. Gusto nga pasalamat kami kadagitoy taga Barangay Calambeg, headed by Ma'am Gina L. Doctor. Ken ni Kapitan Noli Welty Gregorio. Mainaig iti daytoy ket napalaos ti panagyaman dagiti naganak ket ti sibubukal a pagadalan iti daytoy nga impay ti DISAP a programa. Unay, Calambeg Elementary School, ket idano naman ipanagyaman na the whole members and officers ti DISAP. Kadaytoy may daindanon nga gift giving ken distribution of school supplies. Ken dagumapan eskwela ket daraksan unay ta dito nga ganuat ti asosasyon ket very timely ken useful beneficial kadagiti naganak ta pasungat ti opening ti school year ket mamenos tay gastusen dan nga para iti school supplies da. Kabayatan na agtultuloy ti programa ti DISAP pakaraman ti Philippine Pharmacists Association iti komunidad. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.